Antan ki avoka, nou et amene a respekte seki nou apel the Barrister's Code of Ethics. Le kod detik dezavoka, li ena fors de lwa lor nou. Li pa enn kod detik ki nou kapav swazir pou respekte ou pa respekte, non. Li ena enn fors de drwa. E si nou pa respekte li, nou kapav et amene fes bann sanksion disipliner, ziska mem nou kapav et reye di baro. Seki nou apel the hallmark of our Barrister's Code of Ethics, ki baze sir kod detik de Langleter, the Bar of England and Wales, seki enn avoka bizin fer so travay fearlessly. Fearlessly, setadir li pa bizin per kan li pe fer so travay. Si enn avoka koumans per, ki li, li pe per lapolis ou kikseswa, kan li pe fer so travay, lerla li vinn enn problem pa zis pou avoka la, li vinn enn problem pou lasosiete, li vinn enn problem pou nou demokrasi. Si demin enn manb di piblik ki pe fes enn kes ki li sivil ou kriminel devan lakour, si avoka la pe bizin per pans de fwa avan li dir seki ena pou dir dan lakour, ou mem andeor kan li pe koz ar lapres. Sa ramenn mwa a enn lexanp klasik ki ti aret mwa kan mo ti pe paret pro bono pou nou kamarad, mo kamarad Darren Sidial ki prezan la, Darren aktivis, kot ti agres li, e mwa mo fer enn call for witness, ki'nn arive, ti aret mwa mem, ti fer mwa pas enn zour an detansion. E par laswit, resaman, lakour finn rey kes la. Kifer mo pe rebondir lor sa lemo fearlessly, se ki si enn avoka pe bizin pe pans de fwa avan li fer so travay, lerla mem nou trouv enn pourisman de not demokrasi ki'nn fini koumanse a Moris. Mo pa pou al dan gran detay dan sa dernie akt de persekision ki sertin, mo redir bien, sertin eleman de lafors polisier finn fer kont mwa e kont mo fami. Mo krwar zot tou finn trouv video ki mwa mem mo'nn fer live, mo'nn met lor mo Facebook. It speaks volumes. E mo kone ki ena sertin bann manb de lapolis pe rod fer enn fos propagand pou fer krwar ki mo ti kone lapolis ti la. Si mo ti kone lapolis ti la, mo ti anvi sove, be sa zour la, mo ti ena pou al lakour avek mo konpagn. Sanjeev ti ena pou met enn mosion konsernan kes Palma Striking Team. Mo dir li, be pran loto al deor touzour, mwa mo'nn gagn call depi mo sekirite pou dir mwa ki ena enn fakter anba, ki ena enn parsel. Mo dir, mo pa'nn amenn, mo pa'nn order okenn parsel. Li dir mwa, non, ou bizin vinn koz ar li oumem, akoz li pa anvi, mo sekirite dan Dreamtone Park, apartman, li pa anvi deal ar fakter la, li. E kan mo'nn desann anba, mo'nn gagn sa prezans despri, akoz mo pe trouve ena enn zafer louch, drol. Mo'nn met mo video, mo telefonn lor mo Facebook, e mo'nn al live, e seki ou'nn trouve, se samem inn arive. Par laswit, ena enn de bann operasion mazik ki sa mo pou les Rama avek Khalil taler petet explike ki zot inn fer dan mo apartman, e nou ena bann prev. Me mo lapel se a la grande, la grande, mo redir li, la grande majorite de lafors polisier ki bann dimoun, bann om e fam prop, integ, ki travay dan bann kondision tre, tre difisil, tre deplorab. Kan nou get kazern la mem kouma li ete. Nou get bann stasion lapolis kouma li ete. Nou get sistem de promosion, kouma Rama pe dir, kouma li ete. Mo fer enn ti parantez san mansionn non, akoz si mo mansionn non enn polisie e mo felisit li pou so bon travay ki li fer, be li kapav gagn transfer dime. E mo ena bann polisie ki deza dir mwa, e, pa fer nanye, pa bizin dir ki nou'nn fer lanket bien, sepa ki, atansion nou gagn problem dan travay. Alor, kan nou kritik lapolis, lapolis pa kontan. Kan nou dir lapolis, enn polisie pe fer so travay bien, so sef kapav transfer li, akoz nou, nou pe felisit li. Savedir, sanse li dan nou kote ki fou. Mo rapel kan mo ti arete la dernier fwa par le Striking Team, mo pa pe koz lasemenn dernier, mo pe koz kes de planting a Palma, lane dernier an out. Striking Team, alepok, zot biro ti enn koulwar, e zot pa ti ena nanye. Telefonn, nanye pa ti ena. E zot ti transfer, tou lanket ti fer par enn lekip di Central CID. Ti ena enn polisie ladan, e mwa toultan mo donn mo lanket an angle, e mo krwar zot deza tann mwa, mo angle ki mo koze, li pa mal kanmem. Ena boukou polisie ki gagn problem pou ekrir, kan mwa mo pe donn mo statement, e mo statement ti apepre, kouma dir, 800 paz par la, an angle. Me ti ena enn polisie, omilie lanket, li ti koumans pran, ti pe recording officer. Sa fason ki li ti pe poz mwa kestion e li ti pe not mo repons, fason ki li ti vini conduct enn deziem search kot mwa enn semenn apre ki mo arete, filme tou, bout par bout, mo ti pe apel li inspekter. Ariv enn ler, li aret mwa, li dir mwa, "Don't call me inspector, I'm just a constable." Mo'nn gagn sok. Akoz mo konn boukou SP, ASP, ki pa osi bon ki sa inspekter la. Lerla, mo pe koze ar li, apre lanket, mo pe koze, hein. Mo dir li, "Me koman se fait-il enn boug kouma ou ankor enn konstab?" Li dir mwa, "Mo dan lafors polisier depi 33 an, mo ankor enn konstab." Ou imazine ou? What is the scheme of service and promotion? Enn boug, seki mo pe dir ou, briyan, tre, tre bon dan so travay. Li ankor enn konstab. Par kont, bann seki pe fer operasion mazik, seki vinn bann les-bot e met sapo oranz, pe gagn gran, gran promosion. Se sa ki sagrinan. Souvan noumem nou atak lapolis, me nou bizin konpran ki boukou de polisie, laplipar de polisie, zot travay dan bann kondision tre, tre difisil. E seki fer zot travay bien la, zot, zot pa pou gagn promosion, me seki pe fer bann travay sal, zot, zot pe gagn promosion. Mo espere, mwa, sertin dimoun, bann section head dan lapolis, zot resezi zot. Akoz la, nou pe trouv kareman enn pourisman ki pe fini, pe koumans afekte nou sistem, seki nou dir law and order. Lafors polisier, li form enn parti integral dan ninport ki pei, so sistem, seki nou dir law and order. Mo pou fini lor enn ti parantez ankor avek Langleter. Laplipar dant nou avoka isi, nou finn etidie an Angleter. Kone bann civil servant, seki nou dir bann fonksioner ki pli bien peye dan Langleter, ce sont les policiers. Enn police constable, kan li fini fer so training, kan li rant seki nou apel a beat officer, savedir gard baton lor sime. So basic salary, li plis ki enn avoka du parquet de l'Angleterre. Konpran ki mo pe dir ou la. Enn lafors polisier, a police force, se refleksion de lapopilasion, sa. Dan tou pei, se bann meyer eleman, bann pli patriot, bann dimoun pli drwat, pli integ ki ena, ki vinn, ki rant dan lafors polisier. E non pa bann seki al kol lafis pou X, Y ou Z parti politik. Mo pou terminn lor la, mo remersie zot tou, lapres, lapopilasion, ki mo trouve dan the big majority, pe support mwa. Se tre inportan, le sipor moral. E mo finn touzour maintenir mo linosans, and I will fight this case till the end, e mo pou gagne, kouma mo ti gagne. Mersi.